kafati awil ammah. Wasiat daripada pengarang kitab lagi yaitu jangan sekali-kali engkau berduka cita, bersedih hati minal i'radi dari kalangan berpalingnya minhum sebahagian daripada manusia, angka dari engkau. Maksudnya tahzan, tasjan, tahtam, tahtam itu bahasa kitanya satu. Jangan bersakit hati. Minal i'rad dari kalangan berpalingnya minhum sebahagian dari manusia, angka dari angka. Jadikan sebahagian manusia kada mau bapak lawan kita. Jaga hati, jangan sedih. Kalau hati kita sedih adanya karena orang jauh daripada kita, berarti kita menghendaki bisi kawan atau bakal hendak bisi pangikut. Sedangkan sifat bermaksud bisi kawan, bisi pangikut itu adalah salah satu dari tipu daya syaitan. Karena orang yang ada di hatinya ingin mempunyai pengikut, apabila pengikut itu ada, maka setan sudah bisi bibit yang akan menimbulkan buah sifat tertentu. Maka sambungannya, apabila orang yang pengikut kita itu menurut akan kehendak kita, timbullah ujub. Apabila yang mengikut kita itu tidak mengikut, timbullah sifat marah, dan timbul lagi sifat memaksa supaya orang itu masih menurut apa jadi kita. Semua itu adalah tipu daya syaitan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab berpaling dari beliau, Abu Jahal berpaling dari Rasulullah, dan yang lain-lainnya. Nabi Nuh, anak Sidin, berpaling daripada Sidin, berjauh daripada Sidin. Nabi Ibrahim, paman Sidin, ada namadakan abah. Memang bahasa kita itu apabila marina itu sambatannya abah juga, abah hanang, abah kecil. Siti Asia nang berpaling dari Sidin laki Fir'aun. Nabi Lut nang berpaling dari Sidin bini.
cukup sebagai contoh sudah nang kita seperti atas tadi. Jadi pasti ada minhum nang ikrat lawan manusia. Pasti ada sebahagian nang berjauh. Tapi apabila tidak ada di hati kita keinginan orang menjadi pengikut kita, lalu orang kada mengikut, orang kada parah, maka kita lapang aja dada. Di hati kita itu ada kepingin minta diikuti. Itu nang jadi maulah sakit hati. Orang kada mau ikut, nah itu pang jadi sakit hati. Jadi pasan sirin di sini, janganlah sakit hati dikarenakan sebahagian dari orang lain bapaling dari kita, walaupun nang bapaling itu orang di rumah kita juga. Seperti bini, misalnya bisi bini 3 bemadu, ada nang masih, ada nang kada menurut, jangan sakit hati. Apabila kita sakit hati berarti kepingin di hati biniku semuanya masih. Nah, itu sifat ketuhanan sudah ada di hati. Supaya diturut orang. Kalau diturut orang itu sifat Tuhan. Kadang-kadang kada mahasir lawan Tuhan, semuanya tunduk lawan Tuhan. Dalilnya kullun lahu qanitun. Semuanya lawan Tuhan tunduk. Jadi kita jangan bersifat di hati hendak menundukkan siapa. Apabila ada sifat itu timbul kena orang itu kada mau tunduk, lalu sakit hati. Kira-kira jelas saja. Masing-masing yang memeriksa di hati kita. Adakah di hati tenang supaya orang di rumah mas? Itu belum sempurna mengaku hamba Allah. Nomor 2, jangan sakit hati dari karena wal iktirafi alaik, dan mereka itu menghalang-halangi akan engkau. Fil maqasidil hasanah, di dalam engkau melaksanakan tujuan yang dianggap oleh agama bagus. Kalau kita mengerja atau kita bermaksud ada sesuatu pekerjaan yang bagus, lalu orang yang lain dari kita, misalnya orang di rumah juga, nang menghalang-halangi, maka janganlah kita sakit hati. Supaya jelas, setiap maksud kita nang bagus, kalau ada nang menghalangi, misalnya orang di rumah, sekurang-kurangnya maksud kita nang bagus itu tak undur waktunya karena ada halangan. Itu sekurangnya. Kalau tidak, batal. Akibat ada halangan, ada yang menghalangi. Nah, sama ada tak undur waktunya, sama ada batal akibat ada yang menghalangi. Padahal tujuan kita ini bagus. Pasan sih, janganlah sakit.
Mintu aja tak, jangan sakit hati. Pertama, jangan sakit hati karena orang kada menghadapi kita, artinya kada mendatangi kita, kada mengawani kita, kada mehelangi kita, kada menjangki kita, kada menulungi membantu kita, kada usah sakit hati. Nang kedua, orang tah menghalang-halangi gawian kita atau niat kita nang bagus, jangan sakit hati. Padahal nang kita gawi ini allati taqsidu biha wajhallahil karim, tujuan kita itu lillahi ta'ala. Karena orang ini kada tahu bahwa gawian kita ini bagus. Nang kedua, inya kada tahu bahwa niat kita itu ikhlas, lalu diganggunya. Mbah macam apa? Jangan sakit hati. Inya setan tuh menawar, maka aku gawian bagus, maka niatku lillahi ta'ala, maka aku kada menggaduhi inya. Kenapa inya jangan gaduhi aku? Maka aku makan gitu juga. Kenapa inya mahaur aku? Jangan mikirkan itu. Waktu kita mikirkan itu, sudah lupa dengan Allah. Apabila lupa dengan Allah, jangankan kita orang awam, orang yang sudah batetel jadi wali, akibat lupa lawan Tuhan, maka pangkat kawaliannya dicabut. Apabila kita ada pemaksud bisi pangikut, apabila orang mengikut, hati kita ujub. Apabila orang kada menurut, hati kita sombong. Buktinya mbah orang kada masih sarik, buktinya sarik bemamai. Maka itu adalah nang kedua daripada dua perkara nang penyebabnya orang nang sudah diberi titel wali dicabut pangkat kawaliannya. Dan itu adalah dua perkara yang menyebabkan orang alim disiksa dunia akhirat. Karena penyebab orang nang wali diampihi jadi waliullah, dan penyebab orang alim diazab dunia dan akhirat adalah salah satu dari dua perkara yang tadi, yaitu pertama, merasa lebih dirinya dari seseorang daripada hamba Allah. Nomor dua, lupa akan Allah Ta'ala. Nah, kalau orang yang sudah jadi wali, kalau orang yang sudah alim, disiksa dunia akhirat, dicabut pangkat kawaliannya, gara-gara takabur, merasa ada bisi kehebatan, kelebihan, kepintaran dan sebagainya dari orang lain. Dan kedua, lupa lawan Allah. Bagaimana lamun kita orang awam ini lupa lawan Allah dan merasa ada punya kelebihan dari orang lain? Kita teruskan. Kalau orang berjauh dari kita kadang masih, jangan sakit hati. Maksud tujuan kita yang baik dihalangi orang, jangan sakit hati. Padahal mimma ya'udu naf'uhu alal khassah awil kafa awil ammah, daripada kebaikan-kebaikan yang hasil manfaatnya itu dirasakan oleh orang-orang yang tertentu
atau manfaatnya pekerjaan yang baik itu tadi yang dihalangi orang tadi untuk orang banyak. Kafah tuh orang banyak. Awil amah sama aja. Orang umum. Ini ada gawian. Kita hendak menggawinya. Atau sudah kita gawi. Lalu ada yang menghalang-halangi. Padahal manfaat gawian kita ini dirasakan oleh orang yang tertentu dan bahkan yang mendapat manfaatnya, faedahnya orang yang saling banyakkan. Tetapi ada yang menghalang-halangi, maka kita jangan basa hati. Fa'innahum fil ghalibi, karena manusia fil ghalibi, pada hitungan yang terbanyak, yu'riduna anka, mereka itu tidak membantu akan engkau. Jelaskah? Tak banyak nang kada membantu. Mbah kada adalah nang membantu, ada, tapi hitungannya ghalib, nang aksar, nang paling banyak, nang kada membantu. Istilah kasarnya, nang banyak-banyak ini panonton. Kan ada juga penonton itu nang umpat maampiki. Kenapa bahasa kita ngarannya? Nang umpat maampiki kita, kenapa ngarannya itu? Nah, kenapa ngarannya itu? Mulai di kampung tatulakan sudah beberapa motor jaga hendak apa ngarannya itu mendukung tuh. Nang bunyi peter-peter ya supporter. Nah, tapi itu supporter itu sedikit aja yang membantu itu. Teruskan, ya, maju, serang terus, ayo, pukul, jet, ayo, pukul. Itu sedikit aja. Paling pelatihnya. Ada yang lain nonton aja. Nukar juga kerjes. Padahal hasil daripada kita bertinju nih, kasang ulah masjid tinju, kasang itu, kasang ini, banyak manfaatnya ini. Lamunnya kita berhasil nih, banyak manfaatnya. Tapi masih ada yang kada menyetujui, ada yang menghalangi. Bahkan ghalib yang terbanyak begitulah. Nang kada beparak itu lebih banyak daripada nang beparak. Satu, wa yaqtariduna alaika, dan ulang nang paling banyak nang menghalang-halangi lawan kita. Sudah dijelaskan sini. Ini pengalaman nang menghalang kita, nang sudah sidin alami di diri sidin, dan sidin berhasil. Karena apa? Karena sidin mengamalkan nang kada sakit hati. Jadi keberhasilan pangarang kita di dalam hidup ini adalah karena sidin kada sakit hati, disebabkan orang bajauh lawan sidin dan orang menghalangi gawian sidin. Kenapa? Nih ada pertanyaan. Nang jadi manusia ini banyak nang bapaling daripada orang-orang nang bagawi-gawi nang bagus. Kenapa jadi manusia ini banyak nang menghalang-halangi gawian nang bagus-bagus? Padahal faedahnya jagar orang banyak, manfaatnya gasang orang banyak.
wa dzalika bermula i'rad dan i'tirad tadi biwasitatis syaitan, itu karena parantara hantu. Jadi hantu nang iya hantu ini masuk ke hati si manusia tadi. Lalu manusia tadi berubah menjadi bajauh, menjadi menentang, menghalang. Itu setan mau. Liyunaffirahum amma ya'udu salahuhu ilaihim. Tujuan syaitan supaya menjauhkan si syaitan itu akan hamba Allah dari pekerjaan yang hasil kebaikan pekerjaan itu datang kepada orang banyak. Jadi supaya orang yang banyak ini jangan dapat hasil kebaikan, lalu syaitan tadi maulah manusia diperalatnya menjadi penghalang kebaikan tadi. Li'annahu, nah ini berdabit di pinggirnya, tujuan setan. Ada tulisan di pinggirnya, tujuan setan. Li'annahu, karena bahwasanya setan yakrahu ta'lifal mu'minin wa tanasurahum wa ijtima'a kalimatihim. Ini tujuan setan. Jadi setan inilah hari ini naman dengarnya bah ya setan ketahuannya politik bunda dibaca si IJ sekalinya bis kurang tahu politik bunda awas si IJ kena malam hendak kuring bunda ganggu aja setannya mun unda hendak kuring kena malam nyawa ganggu unda baca akan tafsir supaya nyawa buka. Setan itu yakrahu ada katuju banar hatinya ta'lifal mukminin apabila orang beriman ini pakasih sayangan. Jadi lamun kita nih pakasih sayangan setan sarik banar. Namun orang sarik itu apa yuk? Dicarinya jalan supaya kita jangan bekasih sayangan lagi. Buktinya kada bekasih sayangan, bajauh. Buktinya kada bahasa sayangan, mahalang-halangi. Nomor 2, nang kada diketuju setan. Watanasurahum, dan batulung-tulungan orang beriman. Setan sarik banar. Kalau sudah orang beriman batulung-tulungan, setan sarik banar. Bah macam apa? Ditangatinya kita batulung-tulungan. Jadi lamun ada gawian yang baik adalah sahitung nang menggawinya. Ujar setan, biar aja sudah ini aja selongonan cukup. Nang lainnya untuk nonton aja. Nang kayak gitu. Padahal Allah menyuruh kita kasih sayangan. Nang kedua batulung-tulungan. Nang ketiga nang disariki setan wajtima kalimatihim saia sakata urang beriman sarik bana setan nang disuruhnya setan supaya kita ini jangan saia jangan sakata. Contohnya aja di rumah ada orang pemadu ketiga.
setan sarik banar nang batiga ini bakasih sayangan. Misalnya aja bakasih sayangan ujar nang tak dahulu apa ngelamun dipadakan nang Tuha kena tersinggung. Aku kada Tuha aja, aku masih sanggup perang sabit. Nah jadi kesalah menyambat nang Tuha telah nang tak dahulu. Ujar nang tadahulu lawan nang patangahan. Ini keseh 3 bisi bini. Ini orang bakasih sayangan. Jadi ujar nang patangahan. Napakah? Nah itu nadanya itu kan nada bakasih sayangan. Lamun itu Pak. Deng. Napakah? Kan lain itu tuh kada bakasih sayangan ngarannya nih di napakah umba itu ujar nang pertama perang lawan nang ketiga ya kalah sayang dia kan napa dang sana sarik bener setan kayak itu kan setan sarik bener ujar setan nyawa ni kada bebutak nyawa ni termasuk manusia nang bunga hakonnya dimaduakan tahu kan nyawa coba lihat pulang di rumah siang malam lawan laki ada nyawa kan bawaya mun kada giliran kada dapat hakonnya nyawa setan sarik bener mun urang tak bakasih sayangan sarik banyak. Nah setan ini bisa mahaur manusia lalu diganggunya lalu nang Tuha marangon nang Tuha ujar salah nang nomor 1 marangon nang nomor 2 nomor 3 menceleng lawan bapaling burit bapaling belakang lamun nang kaya itu bini ketiganya sikung marangon sikung menceleng sikung membari burit nang laki kaya apa siup nah apa arti siup sakit hati laki maka hadis Nabi tiap-tiap bini-bini ayyuma mra'atin matat wa zawjuha an aradin dakhalatil jannah. Bini-bini apabila habis umurnya asal lakinya senang maka surga. Setan sarik benar puja setan nyawa masuk surga unda neraka kadahon unda hendak limbe nyawa masuk neraka mulai. Jadi diganggunya. Ini kita nih memandiri orang di rumah tangga aja. Ya bisi bini 3 Pak. Jadi 6 3 nih dari pependari. Nah, hendaklah tahu-tahu ikam ayang-ayang bahwa maksud setan itu ikam nang batiga ini kada basayang-sayangan lawan kada bata tulungan. Nah, jadi kalau gawe di dapur bata tulungan nang sikong manyang iwak nang saikong mencari daun nang sikong mairis bawang ini umpama hendak mamais baca tulungan marana sarik bana setan tak amun ujar setan dia takkan biar ya situ nyegaring biar itu setan menyuruh limbah itu pulang saia sakata macam apa umpamanya dah kalau penyambat lagi karena dia tertawaan anu kuya jalan ujar nang pertama lawan nang kedua
Nang ketiga mandangarakan, nang kedua nangar hujan, yang pertama macam apa yo? Umpama suami kita nih, kita cariakan pulang situ. Kan kita ini apa pun dia yang berketawa kan ya ulun rasa sopan. Apang kita nih artinya kan orang kampung. Ya kalah. Bata tiga nih kan orang kampung kita. Jadi umpama pang kita cariakan si jinnya pulang orang kota. Misalnya artis. Macam apa nang batigan ini? Nah, saya sakata. Aku lawan itu. Nah, setan sarik bana pian itu sarik benernya. Sarik. Nang maksud setan itu jangan malahan menabrak orang belang anu kita jaga, kita halal. Jangan sampai ada nang pinarak masuk kurang. Ketat jagaan. Ini bahaya cegarnya. Oh, terus setan pun gawian. Nang di dapur ayang-ayang kondangan juga kata. Ini misal contoh benar aja. Contoh bakal kasihan yaitu mengiau tadi. Ding, apakah? Contoh bata tulungan, sikung menyiang iwak, sikung mencari daun, sikung mengiris bawang. Contoh saya sakata macam apa umpama kita cariakan orang kota si artis tadi nang mancung itu. Ini umpama benar aja contoh, walaupun pian ketawaan ulun asa supan, tapi namun memang contoh. Jadi nang dapat dicatat di sini, jangan sakit hati apabila sebahagian banyak dari manusia yang berjauh dari kita dan menghalangi gawian dan tujuan baik kita, walaupun manfaatnya kurang banyak merasakannya, karena memang setan yang memperbuat mereka kayak itu. Memang itu tujuan setan. Tukupi mata sebelah naulun. Wal hadar, waspadalah. Nang kaya abang napi. Waspadalah. Memang makna wal hadar waspadalah. Minam dojari, daripada rasa sempit bahina. Napa artinya dalam sempit bahina? Itu dojar maknanya ghammun wa dhiqu nafasin, yaitu sakit hati dan rasa sasak bahina, kada nyaman hati. Jauhkan diri kamu dari sakit hati dan dari rasa kada nyaman hati. Nang kadilah sedih, nang ini asa kada nyaman hati. Tabarat nang di atas tadi bang, nang di atas sakit benar hati. Ada nang ini asa sempit, rasa kada nyaman tak. Nang kaya orang telah anu di dalam kamar sempit kamarnya kan kada tapi nyaman hati, amunnya luas tak nyaman sedikit. Nah kayak itu jangan sampai hati ikam tuh rasa sempit. Kenapa garang sebabnya ninyana au taqulu laka nafsu atawa bageretek di dalam hati ikan. Napa ujarnya? Kaifa tajtahidu bima yanfa'uhum ma'al huquqis syari'i wa kufranis wani'i wal khilafil fadhi'i. Ujar si nafsu di dalam hati ini
nang jadi kita ini hati rasa kada nyaman karena ada kata-kata di dalamnya. Nah, apa kata-katanya? Ujar si nafsu. Nang kaya apa lagi ikam? Habis-habisan berusaha untuk memberikan kebaikan kepada mereka. Memang kenyataannya kayak itu. Kita ini sudah dengan pikiran, dengan nasihat, dengan duit, dengan badan, dengan bini, dengan anak, dengan macam-macam, kita ini selalu berbuat baik kepada orang. Memang kenyataannya kayak itu. Tapi nang dijaga, jangan sampai ada di hati kita. Sudah kayak ini kebaikan lawan orang. Kenapa? Nah ini, kenapa jadi orang-orang yang aku baik ini puluhan tahun aku membuat baik lawannya? Kenapa inya nuku kisahnya? Kenapa inya ini durhaka lawan aku? Asyani nang sangat jahat. Wa kufranis sami, kenapa inya ini kada membalas kebaikanku? Nang saling banyakkan itu. Wal khilafil fadhi, kenapa inya ini kada menurut lawan dia? Nang bersangat. Nah, karena ada di hati bakata kayak ini, aku habis-habisan membuat baik lawan manusia. Manusia ini kenapa jadi durhaka? Kenapa jadi kada berterima kasih? Kenapa jadi kada menurut maasih? Apabila ada di hati kata-kata ini, maka timbullah hati kita itu sempit. Nang dijaga, jangan ada kayak ini. Istilah orang laki bini. Ini ulun berkesah-kesah di rumah tangga ini. Ujar si laki. Mulai ikam nih, aku nang hendak bebini nikah. Buktinya aku memberi ikam jujuran. Nang wajibnya 4,5, nang sunatnya sakotak. Kotak itu isinya, nah, boner, amas lawan intan. Intannya intan Banjar. Nah, pulang kakalung intan Banjar juga. Nah, pulang galang berintan. Nah, utas itu juga pulang. Pokoknya sakotak. Nang katinggal galang batis. Limbah itu pulang, aku lajari pulang ikam. Nangka ini mengenal Tuhan. Nang Tuhan itu kada sama dengan kita. Kita bermata, Tuhan kada. Kita bertelinga, Tuhan kada. Dilajari sehingga ikam pinandung tu mana kita, mana Tuhan. Dilajari pulang nang kaya ini nah bebasuh ke kami. Kayak ini bebasuh bahera. Nangaran bini bang. Ayo bini ikam bakai kami. Ayo ikam bahera. Aku nak melajari nah. Duduk bakami kayak ini, duduk bahera kayak ini. Dilajari kayak nang dalam kitab. Cara membasuhnya nang kayak ini nah. Nang dibasuh nang di hadapan dulu. Hanya nang di belakang. Namun di belakang pada hulu nang dikusuk. Banyu nang di muka kakak belakang. Jadi berarti banyunya itu najis. Dilajari. Limbah itu pulang mandi wajib dilajari nangka ini nah mandi 9. Begitu pulang sembahyang dilajari pulang batis 9 antara 2 waktu berdiri. Angkat tangannya nangka ini pulang nah jangan nangka ini nah. Mandak tangannya pulang nah di atas pada pusat di bawah pada dada nah itu nah. Jangan kakak kiri, jangan kakak kanan. Nah jangan minto. Dilajari bisa sudah ikan bacaannya ulang. Allahumma ighfir li ma qaddamtu bataha wa ma akhartu bataha. Semalam baru mengkawin aku jika membaca lain. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lan tu wa ma asrar. Tersalah nih.
Limbah itu aku bari pulang ikam nang halal, makanan, minuman, pakaian. Limbah itu aku jaga pulang ikam nah mencengar kada manfaat macam-macam baik di rumah aja. Limbah itu pulang ikam sungguh digarap supaya jangan malaun. Limbah itu pulang asar di kiau supaya jangan sampai 5:30 sembahyangnya. Limbah itu pulang amalan dibari, nah ini amalannya nah ijazah. Jika ikam ba'amal bawirik. Berapa tahun sudah ikam? 7 tahun berlaki aku. Banyaknya kebaikan kolon di ikam. Sekalinya ikam ini kenapa jadi durhaka lawan dia? Kenapa jadi kada berterima kasih lawan dia aku? Kenapa ikam ini kada menurut aja lagi lawan dia aku? Kenapa? Nah, apabila ada di hati bapandir nangka itu kada tahu ucapakan dimungtung lon bini, ini nang jadi menyebabkan kita itu sakit hati dan sempit dada. Maka nang ini nang al-hadar minat tojar. Jangan sama sekali ada nangka itu, jangan sama sekali. Sebab akibatnya rumah tangga kita menjadi neraka. Sedangkan ujar orang wa ini, rumah tanggamu adalah surga. Kitab yang kita baca ini biar luar biasa. Kada ada harganya. Kenapa? Sebab kada ada orang berjual. Fa inna dzalika, karena bahwasanya yang disebut tadi pertama kedurhakaan manusia nang tuhuk kita berbuat baik nomor 2 katidak terima kasih mereka itu lawan kita nang tuhuk berbuat baik lawan. Nang ketiga kadang menurut lawan kita padahal kita sudah banyak berbuat baiknya. Nang 3 macam itu mimma jubilal insanu alaihi, memang tobeat nafsunya manusia. Tobeat manusia kayak itu. Artinya itu bukan termasuk ganjil. Itu memang termasuk sudah biasa. Setiap sesuatu yang sudah menjadi kebiasaan, kita itu kada bingung menghadapinya. Nah itu pernah dituju. Jangan bingung-bingung. Memang kayak itu tabiat manusia. Limbah nang babalikannya pun nang bagus. Kita berbuat baik lawan orang. Lalu orang itu lawan kita kada durhaka. Lalu orang itu membalas budi. Lalu orang itu maasi menurut lawan kita. Misalnya bini tadi, ya kan? Kada durhaka lawan laki, membalas kebaikan laki. Lawan maasi lawan laki, mahibur lawan laki. Nah itu memang tobeat akal. Ada nang ini memang tobeat nafsu. Itu perbedaan. Hatta fi muamalatil haqqi jalla. Itu kalau ada tulisannya jalla, maka lamnya nambah alif, alifnya itu labihan. Jalla itu aja. Hatta fi muamalatil haqqi jalla wa ala. Jadi lamnya itu kada ba'alif jalla. Kalau wa ala memang ba'alif. Sampai-sampai pergaulan manusia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya kabasa kita adalah jangankan bini terhadap laki, sedangkan bini terhadap Allah ada aja nang kayak itu, nang durhaka.
Lawan Allah aja durhaka, apalagi lawan laki. Lawan Allah aja kada terima kasih, apalagi lawan laki. Lawan Allah aja kada menurut, apalagi lawan laki. Ini maksudnya hatta fi muamalatil haqqi jalla wa ala. Wa huwa, padahal Allah Ta'ala itu alladzi khalaqahu wa razaqahu. Tuhan mulai maulah sampai memberi rezeki kada putus-putusnya. Tuhan maulah, Tuhan ulang menjadikan akan anggota tujuh. Matanya melihat, telinga mendengar, muntung bepander, tangan kawa bejape-jape, batis berjalan. Segala macam Tuhan memberi. Sedangkan nang maulah nang memberi rezeki aja sudah inyap. Sudah inya kada ngasih, sudah kada terima kasih, sudah kada manut. Apalagi lawan laki aja, nang kada maulah, nang kada memberi rezeki. Apalagi laki nang bisa juga berutang pulang don. Coba engkau dengari firman Allah Ta'ala. Qutilal insanu ma akfara. Maknanya menurut tafsir, lu'inal insanu ma akfara ma hamalahu 'ala al-kufri. Qutilal insan, lu'inal insan, dikutuk manusia. Ma akfara ma hamalahu 'ala al-kufri. Apa jua yang mendorong akan manusia sehingga menjadi bersifat kafir. Lalu ma akfara, ini istifhamnya litaubih, adalah mencela. Jahat benar manusia ini. Kenapa juga jadi kada bersyukur lawan Tuhan? Dasar orang yang diusir dari rahmat. Jadi nafsu diusir dari rahmat Allah. Nafsu kada mau berterima kasih lawan nikmat Allah. Apalagi kebaikan manusia aja. Maginnya ini kada berterima kasih. Itu nafsu. Kalau si akal, aduh, lakiku ini bagusnya lawan dia. Banyaknya bebinian di kampung, aku yang dikawini. Anak berpikir kayak itu akal kan. Coba ya kasih kawin ke lain. Oke, bapak. Lalu bisa berterima kasih. Tapi nangaran nafsu tadi pak, jubila al-insan alaih. Coba lagi nang sebutin ayat. Wa qawlihi ta'ala, alam tasma' ila qawlihi ta'ala. Firman Allah nang kedua, innal insana li rabbihi lakanud. Sesungguhnya manusia li rabbihi, lawan Tuhannya yaitu Allah, lakanud ay lakafurun yajhadu ni'matahu ta'ala. Manusia ini lakanud, lakafurun, bujur-bujur kafir, yajhadu mengingkarakan ia ni'matahu ta'ala, kenyamanan yang diberi Tuhan kalinya. Memang nafsu manusia kada mau menyukuri segala kenyamanan. Padahal Tuhan memberi kenyamanan
banyak benar guring nyaman. Ya tambah bangun guring kada terima kasih. Coba pian lamun kada sing guringan. Nyaman lah orang kada guring. Jangan kada guring, kurang aja guring sudah kada nyaman. Kurang aja guring pada kada nyaman. Kalau guru ulun maukur akan awak ulun nyawa jangan kurang guring daripada 6 jam. Itu guru ulun maukur utak ulun ini diukur sini jangan kurang dari 6 jam guring. Jadi ulun apabila kurang dari 6 jam memang kada nyaman awak. Kada nyaman awak. Lamun labih ulun dari 6 jam guring rugi. Di mana ruginya? Babinian untung makanan sudah berataan. Ulun bangun tadudi pada serongonan makan kan rugi. Makan kada berjamaah. Tahu pian berapa kali atur paguruan tenang sedang guring nang supaya artinya jangan ganggu saraf nang supaya saraf tak jangan terganggu berapa nang sedang nya apabila kurang guring itu pian bapandar kada kakaruan kita bulit-bulit bapandar lawan sikap bandar anu emosi kurang-kurang guring. Jadi 2 ayat ini menunjukkan sifat nafsu manusia. Tuhan aja sudah kada disyukurinya nikmat. Dasar diusir dari rahmat. Dasar kada percaya lawan kenyamanan yang diberi Tuhan. Ujar Quran. Ini maksud insan di sini asalnya orang kafir. Ngarannya Utbah. Tapi al-i'tibar bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Itu kaidah dalam. Bukan sababnya tadi Utbah, tapi maksudnya nih umum. Jadi secara ringkasnya sifat nafsu manusia kada berterima kasih lawan kebaikan manusia. Jangankan kebaikan manusia, kebaikan Tuhan katanya kada terima kasih. Berapa banyak manusia nang kada Islam padahal nang maulahinya Tuhan. Nang manggarak akan mendiamakan awaknya, nang memberi rezeki makan minum pakai, nang mangguring akan lawannya, nang memberi ongkos inya itu ini macam-macam Tuhan. Berapa nang kafir dasar diusir juga dari rahmat, dasar nafsunya juga. Nah, jadi kembali kepada masalah rumah tangga. Kalau di rumah tangga ini kita sudah berbuat baik semaksimal mungkin, masih ada nang kada lagi maasih, kada menurut, kada terima kasih, bahkan menghalangi rencana baik kita dan gawian baik kita, maka hendaklah kita jangan bersempit hati, jangan bersakit hati. Memang nafsunya kayak itu. Artinya biniku belum lagi punya akal, biniku masih lagi nafsunya tinggi. Itu benar aja. Jadi rumah itu masih tenang-tenang saja, gitu kan? Wa tadabbar wa tafahham ma qad butuliya bihil anbiya'u min ingkari atba'ihim alaihim. Coba ikam pikirkan sambil dipahami ujian-ujian Tuhan terhadap segala nabinya, yaitu
menentang pengikut-pengikut mereka. Rasulullah SAW sampai hendak dibunuh, sampai Rasulullah itu pindah ke Madinah. Rasulullah SAW sampai pecah kepalanya, belah, sampai gugur giginya terpacul 4 bilah. Padahal kayak apa Rasulullah itu? Ujar Rasulullah asal membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nyawa selamat, harta nyawa pun selamat. Menyuruh orang membaca itu aja, ya hendak dibunuhnya. Ya sampai Sirin pindah. Lalu Nabi pindah ke Madinah. Sahabat Nabi waktu itu berapa ekor? Jawabannya banyak. Nang mengawali Nabi waktu pindah itu turun gunung, naik gunung, berapa ekor? Belum dapat tahu. Idhuma fil ghar. Idh qala li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Hanya satu, yaitu Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, banyaknya bisi kawal. Waktu gegawatannya nang mengawani hanya saiku saja. Lalu Nabi Muhammad SAW pulang dari Makkah ke Madinah, naik gunung, turun gunung, panas, hujan, namunnya musim hujan kan, musim panasnya tepang sudah. Memakai tunggangan onta. Nah, sahabat Nabi tadi berapa? Sekian. Nang menyiapkan motornya untuk Nabi Muhammad, motornya, tunggangan. Nang gasan Nabi pindah ke Madinah, siapa? Hanya saiku. Nang kapikir seiku saja. Nang kapikir menyiapkan tunggangan Nabi itu saja. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi kada bingung lagi. Kada bingung lagi, memang sudah memang picis memang. Mislu qasosi Adam ma'abani, seperti kisah-kisah Nabi Adam lawan 2 anaknya, yaitu Qabil dan Habil, sampai pembunuhan. Nang kaya apa pian yuk lamun pemimpin agama bisi anak nang berdua ini pembunuhan, kaya apa sultannya hati si pemimpin. Mestinya anak pemimpin ini kada memberi malu lawan abahnya, sebab abahnya pemimpin, apalagi pemimpin agama. Tapi kenapa anaknya yang kayak ini membunuh dan sana? Nah itu memang sudah biasa, memang biasa. Nafsu memang kayak itu. Kalau pangganam, aku ini anak Nabi, kada cukup benar namun berpaut rondang sana, kada sempat berpikir kayak itu, sempat tuh akal berpikir itu. Kalau nafsu tidak terkesan, karena nyawa kawin rondang sana Unda yang baik rupa, dan salahnya orang rupa kawin Unda kada terima, Unda bunuh nyawa. Jadi lamun waya ini ada anak tuan guru sampai pembunuhan pada bedang sana, tuan gurunya jangan bersakit hati. Contoh Nabi Adam lawan Habil dan Qabil. Kada orang-orang jauh lagi, nang di rumah juga nang memberi suci. Orang di rumah juga nang memberi malu. Ujar orang nang sekali, artinya nang ampun pohon kayu nang memberi malu. Aturannya nang ampun pohon nang memotik buahnya. Ini orang halep nang memotik buahnya, nang ampunnya pas menyapui tahi.
manulung membantu orang halak nang bakuda berwarga pas jadi penonton. Jangan sakit hati. Memang piis memang. Wasita atau wasidin ma'a qaumihi, dan anak Nabi Adam nang bangaran sis dina lawan kaumnya kada maasih. Wa Nuhin, dan Nabi Allah Nuh lawan kaumnya. Idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayatillah fa 'ala Allahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa syurakaakum al-ayat. Nabi Nuh pada ketika ia berkata lawan kaumnya, hai kaumku, in kana kaburu alaikum maqami, ai in kana syaqqa alaikum lubthi fikum wa tadhkiri ay wa wa'dhi bi ayatillah fa 'ala Allahi tawakkaltu fa ajmi'u ay i'zimu ala amrin taf'alunahu ma'a syurakaikum bi. Ya qaumi, hai kaumku, in kana jikalau kaburo syaqqa, jikalau menjadi keberatan atau menjadi kesusahan alaikum lawan hati kamu, maqami lubthi fikum, keberadaan aku di kampung sini. Hai kaum, lamun keberadaan aku di kampung sini nah menyulitakan lawan ikam, memberatkan lawan ikam, mengalihakan lawan ikam. Satu, wa tadhkiri bi ayatillah, in kana kaburu alaikum tadhkiri bi ayatillah ay wa wa'dhi, lamun pelajaran nang aku sampaikan nang berdasarkan ayat-ayat Allah ini menjadi keberatan di telinga ikam dan di hati ikam mendengarnya, maka fa'alallah tawakkaltu, maka aku berserah kepada Allah aja. Kenapa? Artinya aku kada menyari ikam. Itu maksud fa'alallah tawakkaltu, aku kada menyari ikam. Nang aku syukuri, tugasku sudah selesai. Masalah ikam kada menurut, kada mahasih, masalah ikam kada merasa nyaman aku di sini, itu tak selesai. Aku menyerahkan diri kepada Allah. Coba sedihnya Nabi Nuh. Keberadaan Nabi Nuh di kampung situ dianggapnya mengganggunya. Sidin melajari macam-macam, dianggapnya macam-macam. Kayak apa perasaan Nabi Nuh? Tapi ujar sidin fa'alallah tawakkal, aku pada mengganggu inang penting tugas selesai. Limbah macam apa? Terhadap ikam. Fa'ajmi'u i'zimu ala amrin taf'alunahu bi ma'asyurakaikum. I'zimu amrakum, ijma'u amrakum wa syurakakum. I'zimu ala amrin taf'alunahu bi ma'asyurakaikum. Silahkan ikam mencita-cita atas perbuatan yang akan engkau laksanakan terhadap diriku bersama-sama kurang nang serta mikiran lawan ikam. Terserah bubuhan ikam. Apabila ikam sabubuhan ini sudah putus pikiran bahwa aku hendak dibunuh, persilahkan. Ya kasarnya kayak itu. Atau ikam sepakat supaya aku ini jangan ada di kampung sini lagi, harus pindah ke Hadramaut, umpama, silakan. Aku akan pindah ke Hadramaut separanakan, tidak ada masalah.
Coba nang kaya apa perasaan Nabi Nuh. Mun kita bandingkan di diri kita. Padahal sidin ini menjalankan suruhan Allah. Al-ayat. Ini dalam surah Yunus. Sambungan ayatnya. Thumma la yakun amrukum alayya ummatan. Kemudian sesudah ikam sepakat atas satu pekerjaan yang akan dilaksanakan terhadap diriku nang ikam musuhi ini, aku mengharap nang kedua, jangan sampai perkara nang sudah ikam sepakati itu alaikum ummatan ay mastura. Jangan sampai ikam tukup-tukupi, ikam umumkan aja, jangan secara rahasia umumkan aja. Bahwasanya Nuh kita umumkan, Nuh kada cocok lagi tinggal di kampung sini. Pengajian Nuh ini adalah sesat. Umumkan aja sudah, jangan bertutup-tutupan kayak itu, jangan terang-terangan aja udah. Bal adhiruhu wajahiruhu bihi. Tetapi ikam terangkan aja dan ikam nampakkan aja. Maksud itu jangan ikam sembunyi-sembunyi. Summa qudu ilayya. Ini Qur'annya. Kemudian summa qudu ilayya ay umdu fima aradtumuhu. Kemudian laksanakan secepatnya apa yang sudah ikam sepakati tadi terhadap diriku. Wala tunzirun wala tumhilun. Jangan lagi dimundur-mundur waktunya. Fa inni lastu mubaliyan bikum. Karena aku kagak memperhatikan ikam. Apa sebab? Karena ikam tidak bermanfaat, tidak bermudarat selain dari Allah. Fa'alallah tawakkal. Jadi ayatnya dalam surah Yunus, ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri bi ayatillahi fa'ala Allah tawakkal fa'ajmi'u amrakum wa syuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ummatan thumma qudu ilayya wa la tunzirun. Wa Hudin wa Salihin ma'a qaumihima. Nabi Hud, Nabi Saleh lawan kaum sidin kayak apa? Wa Ibrahim ma'an Numrud wa Abih. Nabi Ibrahim lawan Namrud dan pamannya. Wa Yaqub ma'a akhi wa Yusuf ma'a ikhwati. Kayak apa Nabi Yaqub lawan saudaranya. Kayak apa Nabi Yusuf lawan saudara-saudaranya. Wa Ayyub dan Nabi Ayyub. Wa mabtuliya bihi nang kayak apa ujian terhadap Nabi Ayyub. Selain daripada badan sidin mendapat penyakit, bini bajau, anak bajau, jadi lamun ada terjadi wayah ini, bini menganggap lakinya nenek, padahal lakinya menjalankan agama. Sekali bininya menganggap lakinya najis, lalu bini berjauhan, anak umpat lawan bini, anak umpat lawan umanya. Jadi nang laki tinggal seorang diri, maka dalam keadaan sakit pulang lawan garing. Ulah warga pulang kada ada menjamuki, kada ada membantui apa-apa. Ada nang maharago pulang kurang halal. Lantaran orang halat yang maharago, ujar nang lain-lain, banyaknya bisi bini orang halat yang maharago, kalau tahu pemalu. Dibawa pulang bini, maharago nih, bilang pameran bini, jar mantang-mantang bini banyak, jar dibawa ketiganya. Jadi sarabasar, macam-macam, macam apa rasa. Nang perlu dijaga tadi, jangan sampai duka cita dan merasa sedih hati. Apa-apa sempit dada. Karena bukan kita aja naga ini, tumatan sebagian sudah sifat manusia itu yaitu nafsunya. Kemudian wa Musa ma'a Bani Israil ba'da ma najaw minal bahri.
Dan pulang Bani Israel lawan Nabi Musa sesudah mereka itu selamat daripada tangkupan laut. Wa ba'dama sami'u kalamal haq, dan sesudah mereka mendengar kalam Allah, haitsu qalu, mereka masih lagi berkata lawan Nabi Musa, arinallaha jahratan. Itu kalau ada tulisannya amruna, maka mimnya itu latihan. Nang bujur arina, bukan amruna. Itu salah tulis. Haitsu qalu arinallaha jahratan. Musa, lamun bujur Allah Ta'ala itu bersifat bujur, aku hendak melihat lawan mata kepala. Ayo ikut makan Tuhan di hadapanku. Nang kaya apa perasaan Nabi Musa ditantang oleh kaum nangka itu? Ya kasih kong berdua, kurangnya hara-hara janggut panjang-panjang. Wa ghairi dzalik minal waqa'i' lahu ma'ahum bima la yuhsah. Macam-macam kejadian non Nabi Musa lagi. Nang kada kawa dihinggakan daripada carcaan. Wa Isa ma'a ashabil ma'idah wa ghairihim. Dan lagi Nabi Isa lawan orang-orang nang meminta akan makanan nang masak sigra. Sesudah datang makanan nang masak haro daripada akannya macam-macam Nabi Isa, pada akannya tukang seher macam-macam. Wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma'a qaumi summa ma'a ashabi, dan nang terakhir Rasulullah SAW serta kaumnya Quraisy dan serta sahabat-sahabatnya. Kada Nabi aja nang disiksa, sahabat Nabi pun dapat siksaan juga. Kayaumil Hudaybiyah, perang Hudaybiyah, wa yaumil qismah, pada ketika Nabi membagi ghanimah. Ada golongan munafik nang bersuara di kapal Abdullah bin Ubay bin Salul bahwa Nabi Muhammad ini bukan Nabi. Ini adalah manusia nang zolim, nang kada adil. Buktinya membagi kada sama, kada rata. Nabi Muhammad dipadakannya kada adil. Jadilah menwaya ini tuan guru bisi bini tiga. Di antara nang tiga dan manakan pian kada adil. Biasa. Padahal sorong adil aja. Adil aja, dalas batangkir daripada hendak adil. Ketawa guru. Tapi masih ada lagi yang merasa kada adil sampai melontarkan kata-kata. Bah macam apa? Tenang-tenang saja. Emang biasa. Rasulullah jadi padakan orang kada adil. Hatta qala yarhamullahu akhi Musa laqad udhiya bi aktsara min hadza fasabara. Sampai Rasulullah bersabda, dasar dapat rahmat Tuhan Nabi Musa, dia diganggu lebih banyak dari aku. Rasulullah, ujar Rasulullah, Nabi Musa itu diganggu lebih banyak daripada kaumku mengganggu aku. Padahal Nabi Muhammad pembanyaknya, tapi perasaan Nabi sedikit saja. Apabila musibah dan menimpa lawan kita, kita anggap enteng. Musibah yang menimpa ke orang, kita anggap berat, jadinya kita enteng. Nang jadi rasa berat, kita juga nang merasa rasa berat. Mbah nang kaya apa Nabi Musa, padahal berat daripada aku. Pasobar, awah sober iya. Jadi namun aku kada sabarnya Nabi. Rugi benar. Nah, jadi artinya Nabi Musa sabar, Rasulullah pun sabar. Lamun kita pang terjadi nangka itu. Nah, itu perbedaan kah? Kawaka menurut sabar juga. Lamun kadada nang mahalangi, kada mungkin. Lamun berataan menghadapi lawan kita, kadada nang bapalingnya, kada harapan. Summa majara Abi Bakar radhiyallahu anhu ba'da matin Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabah Basrah summa ma ahli riddah. Kemudian wafat Rasulullah diganti sin Abu Bakar Siddiq. Rasulullah wafat sudah nang kaya apa keadaan sahabat terhadap Abu Bakar Siddiq.
Ada yang memadahkan bahwasanya Abu Bakar merampas pangkat itu yang mestinya Sayyidina Ali. Kemudian orang yang murtad pula dihadapi oleh Abu Bakar Siddiq. Summa majara lis sahabat radhiyallahu anhum min muqasati ajlabin nas. Kemudian pulang musibah-musibah yang dihadapi sahabat-sahabat yang lain. Min muqasati ajlabin nas, daripada kasarnya manusia-manusia nang jahil. Memang manusia karenanya jahil terhadap pemimpin agama bersifat keras. Lamun kada hasil maksudnya dikacarnya tuh Pak. Itu memang manusia nang jahil sifatnya kayak itu. Mukosat ajlabin nas, memaksakan manusia nang jahil. Lamunnya kada hasil maksudnya ngarannya orang memaksa. Ala kasrat ikhtilafil maqasid, ditambah pulang kada sama maksud manusia. Manusia ini banyak. Saikung aja dulu maksudnya beberapa buting. Apalagi banyak manusianya, berapa nanti maksudnya. Samunyaan mengharapkan maksudnya kabul perataan dengan segera. Lamunnya kada dikabulkan, dimusuhinya nang kayak apa seorang pemimpin menghadapi manusia nang kayak ini cara mun kada sasar. Wal ajnas ulang, selain daripada tujuannya banyak dan kada sama, samunya hendak minta kabulakan. Wal ajnas ulang, kampung ulang kada sama. Ada yang kampung sini, macam-macam, lain Padang, lain Bilalang. Samunyaan macam-macam hendak. Summat tabi'ina wa tabi'ihim ila yaumika hadza. Kemudian ujian Allah terhadap ulama-ulama nang mengikut sahabat-sahabat sampai ke nang di zaman ikam ini. Jadi macam apa ikam nang hidup? Falaka fihim uswatun wa bihim qudwah. Maka ikam kada berat lagi. Ikam turut aja nabi-nabi nang dahulu sabarnya mereka menghadapi kaum. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Demi sesungguhnya adalah cukup bagi kamu Rasulullah menjadi ikutan. Al-ayat wa ghairah. وقد رأيت الفقيه العلامة عمر بن عبد الله بامخرم أشار إلى الجمال من ذلك في قصيدة واحدة. Aku melihat akan orang yang paling alim yang banyak bisi karangan kitab, yaitu Syekh Umar bin Abdullah Bamakhramah telah mengisyaratkan ia kepada jumlah daripada ujian-ujian dan cara menghadapi ujian yang di atas hanya di dalam satu qasidah. Wahiyallati yaqulu awwaluha syi'ran, yaitu syair nang awalnya ya banini boniya hali ya banini boniya hali wala atma'u bihila hilatul abdi fima qaddara Allah qalila ya banini, hai orang-orang yang tidak mendukung aku. Boniya hali, aku sekarang di dalam keadaan sakit nang parah. Hai orang nang kada menolongi aku, keadaanku sekarang sakit nang parah. Wala aqma'u bihilah, tapi aku tidak ada mau merubah keadaan seperti ini. Ikam kada menolong, silakan.
Aku sakit nang kayak ini, memang keadaanku sakit. Aku bisi penyakit ini, maksudnya dunia, marido maradan asyrafah al-maut. Itu di dalam lughat. Ya ini hai orang nang kadang menulungi aku. Siapa aja orangnya? Dunia hali keadaan aku sakit nang membawa kepada mati. Penyakitku tidak ada obatnya. Ikam kada menulungi lawan aku. Wala atma'u bihi. Aku kada bermaksud untuk merubah keadaan itu. Hailatul abdi fima qaddara Allah. Lamun hamba lalu mencari jalan untuk merubah takdir Allah, qalilah ay la faidata fiha. Tidak ada hasil juga. Jadi Sidin ini mengabarkan bahwa diri Sidin ini di dalam keadaan garing. Garingnya ini penyakitnya kada ada obatnya, nang menulungi kada ada. Tapi ujar Sidin udah sabar aja. Sebab hendak merubah takdir Tuhan bertawan. Jadi ini saja. Fatadabbarha wa tafahhamha turusan insyaallah. Pikirkanlah posisi yang satu ini dan ikam mengerti bujur-bujur. Niscaya ikam diberi petunjuk jalan yang benar, yaitu sabar menghadapi penyakit nang kada ada obatnya dan sabar menghadapi masyarakat nang kada menulungi. Wa alaika bis sabri ala jafail mujafin wa ihfail muhafin. Dan lagi naan wasiat Sidin, hendaklah ikam melaksanakan sabar ala jafail mujafin, atas berpalingnya orang-orang yang berpaling dari engkau. Wa ihfail muhafin, dan menambah pikiran ikam oleh orang-orang yang menambah-nambah pikiran ikam. Nyami untuk kisahnya nang bajauh sudah masalahnya nyaman aja inya kada beelang. Nang baparak ini membawa pikiran pulang, menambah beban pikiran pulang. Hendaklah ikam sabar menghadapi dua perkara ini. La siyamal qarabata. Perhatikanlah. Nang pertama biasanya nang kada menulung. Nang pertama biasanya menambah beban pikiran ikam al-qarabata adalah pula warga terdekat sendiri.